Hmar RC chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 24 Mimtuk thla 2021 Zirtawp ni a nih. Vawisun thupui. I lungril po poin Lalpa chu ring la, nangma hrietnaa chun innghat naw rawh. I lampuihai po po chu ama inhriettir la, aman i lampuihai chu suktlung a tih. Thuvar bung 3, chang 5, chang 6. Chanchin langsar zuolhai. Parbung RPC Christian Ṭhalai Pawlin Advent Christmas ropui takin an hmang. Taithu North RPC kohranhaiin Christmas Carol ropui takin an hmang. Parbung North ICI Christian Ṭhalai Pawlhaiin Coffee Night program ropui takin an hmang. UKMP in hripui inleng nasa tak kara Christianhai hmalak dan an pak hle. Covid-19 enkawlna damdawi a suok ta. Tuhin chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalmalsawmnung a tih. Wanted-a puong zawng mek chu man a ni ta. Mister Pumzalian le Mister Nekhawhauhai chu Khuga Dam bul, M Tanglian lai Mister Sanglian of Hingdung, Singat Subdivision a rama thingsatin an riek a. An pahni hin December ni 4, 2021 a inthawk khan an umna chin hriet loa inhmang ve ve an nih. Mister Pumzaliana ruong hi hmu a ni ta hnung khawma a sinthawpuipa Mister Nekhawhau hi a tuolsuok mi dang dangin an lo hmu leiin, ama hi tuolthattu ni ngei dinga ringhla an ta. Hi le inzawm hin police hai chun Mister Nekhawhau kum 28 son of Letlaltinkhum a umna chin hriethai kuoma rupees 20,000 pek an intiem a. Ei chanchin lakna chun an mi zawngpa hi zani tuk khan police hai chun an man ta tiin a hril. Tuolthattu le wanted hiela puong Mister Nekhawhau kum 28 son of Letlaltinkhum hi thulakna chun mi lungsiet um tak niin a dam lai hun liem ta hnunghai khawm hlim le inhawi ti taka hmangna hrim hrim nei lo, mi lungsiet um tak pa nei lo hringnun hmang mek niin a hril a. A nuom thu le a tum renga tuolthat ni loin ei thulakna chun hrilin chanchin kimchang lem nghak mek a nih. Chikhur Khawhlu kum 100 tlingna lungdaw ding siemna bul ṭan a nih. Zani tarik ni 23 Ningani khan Cachar District Assam-a um Chikhur khuo chun a kum 100 tlingna lungdaw, Centenary lungdawna ding an siem ṭan. Hi taka hin mi ṭhahnem ngai le mi iemani zat le khawsung thaw ṭan a nih. Chanchin lakna chun sum harsatna leiin kum 100 tlingna hi ran hmangin lawmna hun an hmang thei naw ding a ni thu ei dawng a nih. Ran hmangin Centenary lawmna hi hmang thei naw hai sien khawm, lungmawi phunna le hawngna hi program phuisui taka an hmang tum thu ei dawng bawk a nih. Parbung RPC Christian Ṭhalai Pawlin Advent Christmas ropui takin an hmang. Zani date ni 23 December 2021 Ningani zan khan Parbung RPC Christian Ṭhalai Pawlhai chun Advent Christmas cum Christmas gift exchange ropui takin an hmang a. Hi hun hi tlangval Lalngaithang le nunghak Lalthinghlimhaiin hun hi an kaihruoi a. Hla tienga rawngbawltu, nunghak Dorothy, nunghak Glory, Pu Lalditsak Zote, nunghak Rodi haia inthawk hlasakna hun neiin, nunghak Lalneivar le a ruolhaia inthawk lam mawi tak an nei a. Reverend Jacob L Hmar PS in Advent Christmas umzie hrilna a nei a. Hieng ang program hi kum dang khawm phuisui takin an lo hmang hlak ta hrim a ni thu ei palai chun a hril. Taithu North RPC kohranhaiin Christmas Carol ropui takin an hmang. Pastor Solomonin Parbunga ei palai a hril danin, zani date ni 23 December 2021 zan khan Taithu North RPC kohranhai chun Christmas hlim taka hmang a ni theina dingin Taithu khuo fangin Christmas Carol an nei a. Hi huna hin 2021 sunga thina tuok sungkuo parukhai ina fein ṭawngṭai pekna an nei a. Station palia Pathien thucha hrilin khawsung mipuihai ta dingin ṭawngṭai pekna an nei sa bawk a nih. Mipui tam takin lawmthu an hril a, thilpek chi dang dang ṭhahnem tawk tak, naute chibai buknain an pek bawk a. Hun hlim um tak hmang a ni thu ei palai a hril. Zani liem ta date ni 23, thla 12, 2021 Ningani zan khan Independent Church of India Parbung North Christian Ṭhalai Pawlin Coffee Night Sat Ṭhiekzawla Parbunga an hmang. Khuollienin Pu Lalchunghnung Songate le khuolinzaumin Reverend Zosanghmingthang PS hai an ṭhang a. Program hi nunghak Lalmalsawm le tlangval Ramkumhlunin thiem takin an host a. Hun hawngna hla Aw Pathien nangma chanchin ṭha sak a ni zoin, lawmlutna thucha tlangval Hrilhmingthang secretary-in a nei a. Chun thuhril tawi khuollien, khuolinzaum le Hmar Kohran Inzawmkhawm Parbung unit haia inthawk ngaithlak a ni bakah, choreography ZG group haia inthawk hmunuom um tak tak suklang a ni a. Nunghak Thangneichawng le Pi Chawngkaithling nuhmei pawl department le Coffee Night Band haia inthawk special items chi dang dang nei a ni a. Nunghak Lalhritzing, Hallelujah Ram Enkawl, Nunghak Hmingthienghlim le Nunghak Rodingpui haiin mipui fe khawmhai hlain an inawi a. Hun hi dit khawp lo le inhawi ti takin an hmang a. Hun tawp ṭawngṭaina Pu Lalsanglur, Chairman KTP-in a nei zoin hun hmang zo a nih. Khawvelin ṭhang lien peia China chu 5G base station nei rawn tak ram niin 5G user 470 million an chuong ta a. 5G smartphone user an pung hrat hle a. Thla liem taa November thla sung ringawt khan 82.2% laiin an pung thu Ministry of Information and Technology, MIIT chun a hril. Premier Christian News-in a tarlang danin UK-a Member of Parliament le Labour Party leader ni bawk Sir Keir Starmer chun hripui inleng kara Christian-hai chet dan an pak a. Midanghai ta dinga malsawmna an nina kawnga mi popo ta dinga entawn tlak le infui phurtu an ni thu a hril. Hripui inleng ṭantira inthawka tu chen hin UK-a Christian-hai chun fak ding nei tlasam le chengna in nei lohai ta dingin ṭhangpuina sin an thaw zing a. Covid leia harsatna hrang hrang tlung thei laka mi tam tak an sanhim a nih. Labour Party leader chun kohran le Christian pawl hrang hranghai chet dan chu Christian-hai nun danin dik taka tarlang nia hrilin, hmangaina, midanghai lainatna le midanghai ta dinga beiseina eng an siem pek chu an chet dana inthawkin an lang thu a hril. Ramin harsatna le lungngaina a tuok mek laiin kohranhai chu innghatna tlak le mi tam tak beiseina meiser hrit kai pektu an ni a. Fak le dawn dinghai sema an pen suok nasat bakah vaccine pekna dinga kohran hmunhmahai chu ṭangkai taka hmang hlak a nih tiin Sir Keir Starmer chun hri inleng laia an ram ta dinga kohran le Christian pawl hrang hranghai inpekna chu an pak hle a nih. Houston-a Champion Forest Baptist Church-in an World Christmas Show an buotsaina mi 1114-in Pathien kuoma an hringna an inhlan. December ni 8-a inthawk ni 12, 2021 inkar khan Champion Forest Baptist Church, Houston, Texas hai chun an World Christmas Show an huoihawt a. Hi show hi mi 30,000 chuongin an hmang a. Mi 1114-in Pathien kuoma an hringna an inhlan. Faith Wire-in an tarlang danin Champion Forest Baptist Church-in an World Christmas Show an buotsaia hin music, light le thil dang dang hmangin hun hmang a ni a. Show zo zatin Pastor Jared Stephen chun Pathien thuhrilna hun hmangin a thuhril zoa hin inhlanna hun a siemin, Pathien kuoma inhlan nuomhai chu an mobile phone light sukvara ban phar dingin a ti a. Show nei sung popo hin mi 1114-haiin Pathien kuoma an hringna an inhlan a nih. Eini lai hin Pathien a ṭhang ve a, mihai lungrila nasa takin sin a thaw a nih. Pathien ropui tak raw se, ama sin thaw a nih, tiin Pastor Stephen chun a hril a. Pathien kuoma an hringna inhlan thartuhai popo kuoma hin Bible pek vawng an ni a. Kohran member ṭhenkhat le volunteer 100 velin inhlan tharhai hi hun an hmangpui sunzawm a nih. Kar liem ta sunga Malaysia-a ruo sur nasat lei khan tuilien leiin a ram sunga sietna nasa tak an tlung mek a. Hi khuorel sietna leia boralhai ruong khawm hmu bel zing a nih. Zani hmasak khan ruong 36 an hmu a, zani khan ruong pahni an hmu bel nawk a. Mi tam tak chin hriet lo an la um mek a. Tuilien tuortuhai hi Malaysia rama state pasari zet an nih. Ruo sur khan lampui tam tak a suksiet a, federal lampui 98, interstate lampui 126 zet a sie a, chu baka hnuoi khawm 224 zet a suksiet bawk a nih. Tuilien hin kim tieng a pan pei a, sien khawm hmun ṭhenkhata chu buoi tak tak khawm a la um nuol. Tuilien laka sietna lei le meivar um naw leiin mi tam takin harsatna an tuok mek a. Khuo a ṭhat pei theina dingin Malaysia ta dingin mi lo ṭawngṭaipui ro tiin Reverend Lalchhanchhuah, KL Malaysia chun a hril a. A hril peina a chun December ni 10, 2021 khan an umna inpuia police operation an neina a an member pariet an manhai chu police-in an man hnung zan 12 le ni 12 an intang hnungin zani khan dam takin an parietin an hung suok nawk thu a hril a. An member-hai him dam taka an suok theina dinga bang loa ṭawngṭaipui hlaktuhai popo chunga lungril takin a lawm takzet thu a hril a nih. Philippines mipuihaiin typhoon an tuor nasa. Philippines Catholic Kohran chun Christmas ni chu sietna tuorhai puolin National Day of Prayer-a dingin an puong. Philippines ram hmun ṭhenkhata typhoon chi khat rai a nasat leiin mi tam takin harsatna an tuok a. Chengna in nei lo tam tak an um baka mi 500 chuong hliemin mi 375 chuongin hringna an chan ta. Typhoon leia sietna tuorhaiin ṭawngṭaipuina an dong theina dingin Philippines rama Catholic Kohran chun Christmas ni chu National Day of Prayer-a dingin an puong. Thlipui hrangna hmun hi an ram simsak tieng a ni a, a hmuna cheng tam tak chun an chengna veng le khuo an tlansietsan a. Tui a lien nasa a, power supply sie a tam bawk leiin meivar sit ding nei loin thim thama mi tam tak chun an sahimna ding an zong a nih. Philippines-a Catholic Bishop Conference chun Christmas ni December ni 25 chu National Day of Prayer-a dingin hmang ni sien tiin a rel a, a zing ni 26 khawm hmang zui thei ni sien an ti bawk. A huhoa ṭawngṭaina hun hi kohran mipuihai chu thlipui tuorhai ta dinga Pathien zangaina nasa taka hni dingin an ngen a. Ṭawngṭaina hun hmang a ni ding baka hin Catholic kohran hnuoia mihai ṭhangpuitu pawl CAFOD chun harsatna tuortuhai ta dingin fak le dawn baka damdawi hrang hrang an sem a nih. Tahan Post-in a tarlang danin December ni 7, 2021 nia Chin State Tidim khuoa inthoka mel 30 vela hla Gosin khaw bul lai Zomi Revolution Army, ZRA le Chin National Front, CNF or CNA, Chinland Defence Force, CDF hai inkara inkapna tlungna san Chin National Front, CNF thupuongtu Salai Thet Nin hieng ang hin a hril. December ni 17, 2021, keini tieng CNA, tuolsung venghimtu pawl CDF Hualngo, Zoland PDF, ZNDF ṭhangruol le ZRA hai chu kan chettlatna le operation kan neina hmuna inkapna a tlung hi thudik a nih. Hi inkapna a tlungna san hi Hakha Sipai Tactical Command le ZRA hai inkara indawrtuona a um el baka Tidima um Sipai Council unit-a hai le ZRA inkara thuphirrukna neiin keini CNA le tuolsung venghimtu pawl hai hin nuoi chimit vawng dan ding an ngaituo a. Hi thu hi CDM-a lut hai kuoma inthok hriet a nih. Chuong lai zing chun December ni 17, 2021 khan kan ramri hung kanin kan venghimna hun sunga hung lutin ZRA han an mi hung kap hmasa ta a, keini khawm kan sahimna dingin kan kap let ve el a nih. Tuta thil tlung hi ZRA le CNF or CNA, Chinland venghimtu pawl hai inkara inkapna hmasa tak a la ni a. ZRA tieng mi panga an thi a, CNA le tuolsung venghimtu pawl tieng a thi le a hliem kan um nawh, tiin Salai Thet Ni chun hrilfiena a siema chun a hril. Zomi Revolution Army, ZRA pawl hi India hmarsak Manipur state ram sunga buoina a tlung leiin kum 1993 hnung tieng ralthuom chawia indin a ni a. ZRA hung pieng suokna tak hi Zomi Reunification Organization, ZRO a inthok a ni a. Kum 1990 khan ZRO President dingin thlangna nei a ni a. Hi taka an President chu Pu Thanglianpau a nih. Ama hi Chin State-a Tonzang Township-a inthoka thlangtling a ni a, Congress Party mi le sa a nih. ZRA hai hin Chinland Joint Defence Force, CJDC pawl or member le tuolsung venghimtu an bei nawk a ni chun CJDC-in a bei let ve pei ding tiin an spokesman Ko Paul chun a hril sa bawk a nih. COVID-19 enkawlna damdawi a suok ta. Paxlovid tia an ko Pfizer vaccine siem suoktu company haiin an siem suok COVID-19 enkawlna damdawi chu vantlang mipui hmang thei dingin US Food and Drug Administration, FDA haiin approve a ni thu December ni 22, 2021 khan an puong. Puitling le naupang kum 12 chungtieng hai ta dingin fak theia siem niin, ni 5 sung ni khata vawi hni peia fak ding a nih. Paxlovid damdawi mum hi COVID-19 hri laka invengna le COVID-19 hri enkawlna a ni a. Hi damdawi hin COVID hri leia thi el theina laka 89% chu a veng thei niin Pfizer director chun a hril. Israel COVID damdawi siemin mihriem thla rawk rawk dinga veng thei. Israel biotech company Amorphical damdawi siem chun phase 2 trial nei mek niin mi 18 haia ensinna nei a nih. A hnung sawt naw te a damin discharge nghal an nih. COVID-19 patient 18 hai hi a ṭhen chu serious le na rak lo an ni a. Amor 18 Israel biotech company Amorphical haiin phase 2 clinical trial an nei hi a hlawtling thawkhat hle. Phase 2 clinical trial hi Ziv Medical Center, Safed-a Doctor Kamal Abu Jabal le Doctor Nasat Abu Saleh kaihruoinain coronavirus department-a nei niin mi pahni serious tak tak chu dam ṭha takin an suok. Amor 18 damdawi hi amorphous calcium carbonate, ACC, thuk tienga harsatna neihai hmang a ni tlangpui. Hi company hin a hril dan chun ACC hin mihriem cells-a modulate acidic pH um chu a siem danglam thei a. Modulate acidic pH in cell a siem danglam khan coronavirus a zu tawk a, hi hin virus inthla pung pei ding a veng a nih. Trial lien lem Ziv, Shamir, Kaplan le Mayan Hayusse Medical Center Israel-a an nei mek a. Sawt naw te a chu ram dang damdawi ina hai trials neipui dinga thawn suok a ni ding a nih. Manipur COVID-19 update lo suklang ei tih. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthawk chanchin ei buotsai lai chen hin darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi pariet le dam suok mi 22 an um a. Chun COVID-19 leia thi mi pathum an um. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case hi mi 125,669 an um ta a, active case hri kai mek hi mi 188 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta po po mi 1,998 an ni ta. COVID-19 laka inthawka dam suok ta po po hi mi 123,483 ni tain, recovery rate hi za peia 98.26% a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchin thar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmun tina Hmar Arasi chanchin thar lo ngaithlatuhai po po in rengin hun hmangin hoi.